Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning class. Okay, so this is the second part of your 10.3 electrolytic cell. Okay class, kalau kita tengok balik previously in part 1 of this 10.3, you all diajar tentang apa? Siapa masih ingat? You all diajar tentang electrolysis of pure water dan juga you all diajar electrolysis of pure molten salt. Okay, class. Okay, kita tengok yang pertama dulu ni kita cuba refresh baliklah, kita cuba recall baliklah apa yang you all dah diajar from last lesson. Okay, let's look at the first cell here. So ini kita ada electrolytic cell ataupun kita ada electrolysis of pure molten salt. Okay class, dalam pure molten salt, the electrolyte that we are using adalah molten salt. Okay, kita tahu molten salt ni apa? Molten salt ni adalah leburan garam. And the phases adalah dalam keadaan liquid. Dia adalah liquid ionic compound lah sebenarnya. Liquid ionic compound. Okay, for example, let's say class, dalam lesson yang lepas itu, I'm using this example kan. Saya menggunakan contoh molten salt ataupun molten sodium chloride. Ni kelas, molten sodium chloride. Okay, so right now kita tahu, sodium chloride is an ionic compound. Kan? So that's why dalam keadaan molten ni, so this ionic compound, dia akan wujud dalam ions. Ataupun lebih tepat, dia akan exist dalam bentuk liquid ions. Okay, so what are those two liquid ions yang terdapat dalam molten sodium chloride class? Kita ada ini class. Kita ada liquid ataupun molten sodium ion ataupun liquid sodium ion dan juga kita ada chloride. Okay, liquid chloride ion. So these are the two species present in this molten salt of sodium chloride. So ada dua sahaja. Okay, dan you all pernah diajar sebelum ni kan? In electrolytic cell, anode is the positive terminal. Kenapa positive terminal? Because anode is connected to power supply tu, dia kita sambung kepada positif. Positif kan? That's why anode adalah positive terminal. Okay, sekejap kalau saya lukiskan dalam bentuk bateri kat sini macam ni lah. Dia macam ni kelas. Ni disambung macam ni. Yes. Okay, nampak So nampak tak? Anode is connected to the positive terminal, cathode is connected to negative terminal. So that's why apa yang berlaku bila kita run this cell, kan, apa yang berlaku adalah, ingat ni kelas, dalam electrolytic cell, remember dalam electrolytic cell, anion is attracted to anode. Cation is attracted to cathode. Ingat tu kelas. Anion pergi kepada anode, cation pergi pada cathode. Why? Because anion is the negative ion. So of course negative ion akan tertariklah kepada anode sebab anode itu positif. Kan? Sama juga dengan dekat cathode. Since cathode adalah negative terminal, so that's why cation, which is the positive ion, akan attracted to cathode. Okay class, so right now dalam molten salt kita ada dua spesies saja. Apa? Kita ada liquid sodium ion, and this liquid sodium ion akan attracted ke mana? Since dia adalah cation, so this liquid sodium ion akan attracted to cathode to be, dan dialah akan dipilih untuk berlaku reduction. Kan? Itu yang pertama. Yang kedua, dekat anode, what shall happen? Chloride guys. Chloride. Di mana chloride yang akan attracted to this anode, and then what happen to this liquid chloride ion? So this liquid chloride ion akan berlaku oxidation to produce chlorine gas. Guys, itu saja. Nampak tak? Itulah yang berlaku apabila kita buat this electrolysis of pure molten salt. Okay, itu the first case yang you diajar last week kan, dalam last lesson. Okay, and then the second cell here, ini adalah cell untuk electrolysis of pure water. Ini pun you guys dah pernah buat lah benda ni kan, masa sekolah dulu kan, masa SPM dulu, you buat electrolysis air kan, di mana kita tahu electrolysis of water akan menghasilkan hydrogen gas dekat mana? Dekat cathode. Ataupun water akan berlaku reduction dekat cathode, so dia akan hasilkan hydrogen gas, dan water akan oxidize dekat anode dan dia menghasilkan oxygen gas. Di mana the ratio of these products hydrogen and oxygen adalah 2:1. Okay, 2 nisbah 1, hydrogen 2, oxygen 1, that is the ratio. Okay kelas, cuma kali ni dalam air ataupun electrolysis of pure water, the electrolyte is pure water itself. Dan kita pun dah bincang sebelum ni kan. Apa? Dalam air kelas, kita tak boleh simply kata, okay, H plus akan attracted to cathode,
OH minus akan attracted to anode. This is something yang kalau you all cakap macam ni, you all bagi tahu macam ni, dia seolah-olah dia contradict tau. Dia bertentangan dengan apa yang you all dah belajar last semester dalam chapter 7. Di mana kita tahu water, in water, yes, betul, air dalam air berlaku ionization. Tetapi ionization of water is very itu kan saya dah seperti sebelum ni kan, kuasa 14. Small. Guys, sangat-sangat kecil. That's why kalau you all recall balik kan, ingat lagi tak nilai KW berapa? Kan nilai KW 1 kali 10 negatif 14. So menunjukkan ionization of water in water adalah terlalu kecil. Sikit je. So meaning that the quantity of H+, the quantity of hydroxide in water actually tak banyak pun. Kelas tak banyak pun. Yang banyaknya apa? Yang banyaknya adalah water molecules itself. Molekul-molekul air. Sebab itu bila kita run this electrolysis of pure water, what happen is, guys, water akan berlaku oxidation dekat anode, water juga akan berlaku reduction dekat cathode. Ingat kelas dah bukan lagi, you guys jangan buat lagi macam you all belajar dekat sekolah dulu You kata H+, and then OH minus, and then H+ pergi dekat cathode, OH minus hydroxide akan pergi dekat anode kan. Okay, no more kelas, bukan lagi macam tu. Sebab masa SPM dulu, you all tak diajar tentang auto ionization of water ini. Tentang KW, mana you all diajar benda ni kan. So that's why itu dia diringkaskan begitulah. Tetapi dekat sekarang ni, you all dah masuk matric, you all dah dari peringkat matriculation level. Okay, untuk chemistry. So no more like that class. You all kena buat apa yang you all sedang belajar sekarang ni. Okay, ingat kelas What happen? Water akan berlaku reduction, water juga akan berlaku oxidation. So maksudnya, dalam this pure water, there is only one species lah present. Apa? Water molecule. Water lah. Liquid water. That's it. Okay, clear everyone Okay. Right, seterusnya. Kelas. Okay, kalau kita tengok balik tadi kan, untuk molten salt ada dua spesies. Apa? Kita ada liquid sodium ion, contoh macam inilah sodium chloride kan. Kita ada liquid chloride ion. And then dalam air, kita apakah spesies terdapat dalam air? H2O, water. Kan, itu saja. Okay, kelas. Sekarang ini, what if, kelas, kalau kita menggunakan sodium sulfate solution. Kelas, sodium sulfate solution ataupun aqueous solution of sodium sulfate sebagai electrolyte. Okay, saya nak tanya, can someone please tell me apakah species present, guys, in this electrolyte? Anyone nak cuba? Apa species yang terdapat dalam aqueous solution of sodium sulfate? Kelas. Na2+. Okey, yang pertama, betul. Kita ada sodium, lebih tepat lagi aqueous aqueous sodium ion. Okey, what else? Apa lagi? Ini je ke? Ada sodium ion je ke? Ada lagi tak benda lain? Spesies lain? What else, Sulfate class? ion. Yes, pardon? Sulfate ion. Yeah, good. Correct. Sulfate ion, aqueous sulfate ion. Okey, ada lagi? Apa? Ada satu lagi, Water. kelas. Yes, good. Kita ada water, kelas. Okey, mungkin ada di kalangan you all yang tertanya-tanya kan, kenapa ada air ni? Kelas, ini kan aqueous. Apa itu aqueous? Aqueous means larutan, solution. Bila solution, of course kena ada air. Kan? Kita tak panggil suatu bahan itu larutan kalau tak ada air dalam dia. Itu maksud larutan, itu maksud solution, itu maksud aqueous. Daripada perkataan aqua. Aqua means water. Kan? Aqueous means ada air. Kan? Ada air. Kelas. So maksudnya dalam this sodium sulfate solution, there are 3 species present. Kita ada aqueous sodium ion, kita ada sulfate, aqueous sulfate ion, dan juga kita ada liquid water. Kita ada water. Cuma sekarang ni kelas, bila kita run this cell, kita on the switch lah, for example kita turn on the switch of this electrolytic cell, okay, which species akan attracted to anode?
kita dah bincang sebelum ni kan, spesies yang akan attracted to anode adalah anion. So apakah anion? Sulfate. Kelas, sulfate yang akan attracted to anode. Okay, you guys dengar saya cakap betul-betul Saya sebut attracted to. Attracted means yang tertarik. Belum lagi discharge. Discharge itu yang dipilih untuk dinyah charge. Itu discharge. So sekarang saya sebut spesies yang akan attracted ataupun tertarik pergi kepada anode adalah apa? Kita akan ada kita akan ada sulfate. Kan sebab sulfate adalah anion. Anion always akan attracted to anode. Okey, dan dalam kes ini kelas, kita bukan setakat ada sulfate sahaja akan attracted to anode. Remember tadi electrolysis of pure water, kan? Air, the uniqueness of water, ingat apa dia? Air boleh berlaku reduction, air juga boleh berlaku oxidation. So dalam kes ini guys, bukan setakat sulfate yang akan attracted to anode, at the same time, water molecule juga akan attracted to anode. Same goes dekat cathode ni kelas. Dekat cathode pun sama. Okay, sekarang kita tahu kan apa yang akan attracted to cathode? Cations. Jadi in this case, sodium ion akan attracted to cathode. Dan dalam masa yang sama, water molecule juga akan attracted to cathode. Kenapa? Sebab water juga boleh berlaku reduction. Because water kan dia boleh dua-dua kan. Dia boleh oxidize, dia juga boleh reduce. So right now class, apa kita ada dekat sini? Kita ada suatu keadaan di mana there are more than one species attracted to anode ataupun cathode. Nampak tak kelas? Lebih daripada satu. Nampak tak? Attracted belum lagi selected to be discharged. Okay, so in this case class, how actually kita nak tahu which species shall be chosen. Okay, which species yang akan dipilih untuk berlakunya discharge sama ada dekat anode dengan cathode. For example, antara sulfate dengan water, siapa yang akan oxidize? Antara sodium ion dengan water, siapa yang akan reduce? Guys, so macam mana kita nak predict ni? So itulah dia kelas yang kita nak tengok dalam lesson hari ni. Di mana kita akan tengok sekiranya kalau kita ada these cases, kita ada melibatkan larutan, elektrolit kita larutan yang ada lebih daripada satu spesies. Okay, macam mana kita nak predict kan apakah produk yang akan terhasil dekat anode, apakah produk yang akan terhasil dekat cathode. Okay kelas Jadi to discuss this ataupun untuk kita nak menentukan kan mana satu produk yang akan terhasil di anode ataupun cathode, there are three factors. Guys, there are three factors that we need to consider. So what are those three factors? So inilah dia kelas. These are the three factors. Nanti saya akan detailkan satu persatu lah. Okay, saya pergi pada secara umum dulu. So what are those three factors? Yang pertama guys, kita ada reduction ataupun oxidation potential of the species in electrolyte. Ataupun guys, in other words, do you all still remember this? SRP. Apa SRP? Standard Reduction Potential Values. Yes guys, sekiranya ada lebih daripada satu possible reaction yang boleh berlaku dekat anode ataupun cathode, kita boleh compare nilai SRP. Kalau you ingat-ingat, SRP ada dua nilai kan, sama ada dia more positif ataupun dia more negatif kan. So kalau dia more positif, dia lebih cenderung untuk berlaku reduction, dan reduction berlaku dekat cathode. Ataupun kalau nilai SRP is more negatif, so dia lebih cenderung untuk berlaku oxidation, dan oxidation berlaku dekat anode. Okay guys so this is the first factor that we need to consider. Okay, dan second factor adalah apa tahu kelas? Concentration of ions ataupun in other words, concentration of electrolytes. Okay, when we say concentration of ions ataupun concentration of electrolytes, dia ada dua keadaan lah. Apa dua keadaan? Sama ada electrolyte yang kita gunakan itu, adakah dia adalah diluted solution, larutan yang cair, diluted, ataupun it is a concentrated solution. Ini pun mainkan peranan juga guys, kan, dalam menentukan apakah products of electrolysis. Okay, itu faktor yang kedua. Ini pun nanti sekejap lagi kita akan bincangkan. Okay, and the third and the final factor adalah ini kelas. Jenis ataupun types of electrodes ataupun the nature of electrodes that we are using in the electrolysis. Okay, saya dah pernah bagi tahu sebelum ni kan.
dalam galvanic cell ataupun dalam electrolytic cell ini, kita ada dua jenis electrodes yang biasanya kita gunakan. Kita ada yang pertama, what we call as inert electrode ataupun inactive electrode. Apa contoh inactive electrode? Contohnya macam dalam Shi, kan you guys masih ingat kan Shi, kita menggunakan platinum kan, platinum itu satu contoh inert electrode. Ataupun kita ada graphite. Graphite ni apa? Dia adalah carbon rod tu. Ataupun kita sebut sebagai graphite lah. Itu juga adalah satu contoh inactive electrode ataupun inert electrode. So apa itu inert electrode? Inert electrode adalah electrode yang tidak, kita katakan dia tidak ambil bahagian dalam half reaction. Dia tak take part dalam this half reaction. Dia tak terlibat. Tujuan inert electrode ini is just to channel the electron saja. Tujuan untuk mengalirkan elektron saja. That's it. Kelas itu function inert ataupun inactive electrode. Tetapi let's say kalau kita menggunakan active electrode, it is a totally different story. Kenapa? Sebab active electrode, nama pun active electrode. So dia akan take parts dalam half reaction. Bergantung kepada this active electrode, kita letak dia sebagai apa? Sebagai anode ataupun sebagai cathode kelas. Okay, tak apa. Itu nanti kita akan tengok juga nanti. Macam mana the nature of electrodes juga mempengaruhi hasil electrolysis. Okay, so kita start dulu dengan the first factor kelas. Okay, let's look at the first factor, 10.3c. Explain the influence of the following factors on the selective discharge of a species at the electrode. Okay, when we say selective discharge ni, yang tadi itulah. Kan contohnya kan, macam tadi kita tahu. Dekat anode, sulfate akan attracted to anode, water juga akan attracted to anode kan. Jadi which species shall be discharged dekat anode? Itulah maksud dia kan, selective discharge ni. Okay, dan kita akan tengok pada the first factor dulu. Kita akan tengok pada SRP values. Okay, kelas ni SRP values. Alright. Okay. So tadi kita dah bincangkan, kadang-kadang kita akan ada case di mana pada anode ataupun pada cathode akan ada two possible half reaction ataupun akan ada two possible species attracted to either anode or cathode. Okay kelas. So in this case, apa kita kena buat tau? Okay, sekali lagi guys, seperti mana saya bagi tahu tadi kan, kita akan tengok pada nilai SRP of the species. Okay, dekat cathode, species yang akan being discharged, okay, akan dipilih untuk berlakunya discharge ataupun yang akan dipilih untuk berlakunya reduction adalah species yang mempunyai more positive SRP value. Ingat lagi kan? Dalam SRP table tu, semakin positif, semakin cenderung untuk berlaku reduction. Sebab tu dia akan dipilih untuk diturunkan dekat cathode. Okey, dan dekat anode, oxidation adalah species yang mempunyai more negative SRP value. Okay, jadi kelas ingat benda ni. Ingat benda ni. Sebenarnya ini pun you guys dah belajar kan dalam chapter 10.1 yang lepas kan. Okay, so inilah dia. Yang dikatakan macam mana SRP value ni guys akan menentukan pemilihan spesies untuk berlakunya discharge tadi. Okay, dekat anode ataupun dekat cathode. Okay, sekarang saya nak tunjukkan contoh-contoh spesies. Okay, kelas Okay, yang pertama, kita ada cation of active metals. Okay, kita dah bincang tadi kan. Cation akan attracted to apa? Dia akan attracted to cathode. Kan? Dia akan attracted to cathode. Dan kita tahu bila dia attracted to cathode, dia ada possibility untuk berlakunya reduction. Okay, tetapi kelas, for the case of this cation ataupun cation of active metals, okay, apa contoh cation of active metals? Inilah dia kelas. Cations yang datangnya daripada metal daripada group 1. Apa group 1? Lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium ni semualah. Group 1 kan, yang kita dah belajar dalam chapter 3 sem lepas tu. Okay, dan juga cation daripada metal of group 2. Ni beryllium, magnesium, calcium dan the rest lah of group 2. Dan juga aluminium kelas. So these cations, ingat, these cations walaupun kan dia adalah cation, sepatutnya cation akan reduce dekat cathode kan. Tetapi for the case of cations of active metals, guys, so these cations are not going to be ataupun kita katakan are not chosen to be reduced. Dia takkan dipilih guys. Macam mana pun takkan dipilih.
Okay, takkan berlakunya discharge dekat cathode. Why? Because if you look at the E0 values untuk kesemua cation ini kelas, dia punya E0 value adalah more negative. More negative. Okay, sebab apa? Sebab kalau kita tengok kan, untuk berlaku reduction, nilai E0 mesti more positif. Kan, barulah dia cenderung untuk berlaku reduction. Tapi kalau E0 dia adalah more negatif ataupun SRP itu more negatif, so that's why dia tak cenderung untuk berlaku reduction. Dia lebih cenderung untuk oxidize sebenarnya. Berbanding dengan reduction. Okay, so ingat lagi tak tadi kan? Kita ada case apa tadi? Kita ada case antara sodium ion. Okay kan, saya lukiskan balik contoh yang saya tunjukkan tadi kan kelas ni. Dekat, okay, kita ada dekat cathode. Okay, dekat cathode. Apa yang attracted to cathode tadi? Kita ada sodium ion dan juga water kan? Okay, nampak? Sodium ion dan juga water. So, katalah ini cathode. Okay, ini cathode tadi. So, kita tahu sodium ion akan attracted to cathode. Water juga akan attracted to cathode. Sebab water dia ada capability untuk berlaku reduction. Kan? Dia buat boleh reduce. Okay, kelas. Saya nak tanya. Cuba you all tengok daripada SRP table. Semua orang sila buka table SRP you all sekarang. Dekat dalam buku tutorial you all tu. Dah buka dah. Okay, sekarang saya nak cuba you all cari. Berapakah nilai SRP untuk sodium? Tengok daripada table. Can anyone please tell me what is the SRP value untuk sodium? Dah jumpa? Jumpa tak kelas? Jumpa tak? Berapa nilai dia? Jumpa ke tak ni? Negative 2.71. Yes, good. Betul. Sekarang kita tahu untuk sodium ion ni kelas, dia punya nilai SRP ialah negatif 2.71 volt. Menunjukkan the value is sangat negatif. Okay, dan kalau you all perasan kan, okay, kalau you all perasan, cuba kita tengok di bahagian bawah table tu, cuba you all tengok. Kita ada apa ni? Starting daripada aluminium, nampak tak kelas? Kita ada aluminium, beryllium, magnesium, sodium, kalsium, strontium, barium, potassium, lithium. Itu semua adalah apa tadi? Bukankah itu semua adalah ini? Kelas, kan? Dan di mana kedudukan mereka-mereka ini di dalam table? Dekat bawah. Kan, dekat bawah. So, bila dekat bawah, sebab itu, kelas so, these cations, dia tak cenderung untuk berlaku reduction. Sebab nilai E0 dia sangat negatif. Sangat negatif. Even kalau kita tengok contoh sodium pun, negatif 2.71. Okey, sekarang kita tengok pula water class. How about water? So dalam kes ini, kalau you nak tahulah sekiranya ada competition antara sodium ion dengan water. So siapa macam orang pula siapa, bukan siapa, apa spesies mana yang akan dipilih untuk berlakunya reduction dekat cathode? Jawapannya adalah water class. Water is chosen. Nampak tak? Kenapa air dipilih? Okey, sekarang cuba kita tengok. Water berapa dia punya nilai reduction SRP dia? Okey, untuk siapa yang masih lagi tak tahu nak cari dalam table kan? Okey, dia macam ni kelas. Untuk reduction of water, this is the equation. Ni boleh you all boleh tandakanlah dalam you punya SRP table tu. Kelas, this is the half equation untuk yang menunjukkan reduction of water. Reduction of water dia akan menghasilkan hydrogen gas dan hydroxide. Dan nilai SRP untuk reduction of water adalah negative 0.83 volt. Ni you all boleh mark sikit lah, ataupun kalau you ada highlighter tu, you all boleh highlight pada your table. Dan ni tak adalah you guys nak tercari-cari lagi kan dekat mana kan. Jadi senang untuk you all nak rujuk kan. Okey kelas, nampak tak? Berapakah nilai SRP untuk air? Reduction of water, negative 0.83. Walaupun negatif, tetapi it is more positive kalau kita compare dengan sodium tadi. Nampak tak kelas?
So that's why in this case, sekiranya kalau kita ada the competition kan ataupun persaingan di antara cation of active metals dengan water dekat cathode, siapa akan dipilih? Jawapannya adalah water. Kelas, air akan dipilih. So bila air dipilih, maksudnya air lah yang akan berlaku apa? Water yang akan berlaku reduction. And since reduction of water produce hydrogen gas dan hydroxide, so nanti tahu kelas dekat cathode ni, kita akan dapati adanya gas bubbles akan dihasilkan di sini. Akan ada bubbles of gas ni. Akan ada berbuih kat sini lah, dia akan bubble kat sini. And this gas bubbles actually adalah hydrogen gas. Dan kalau you all masih ingat lagi kan, macam mana kita nak test hydrogen gas? Kita gunakan bening ke glowing? Kayu uji tu. Kita gunakan kayu uji yang menyala kan? Ataupun burning wood splint kan? Kita akan gunakan kayu uji menyala. Betul tak? Kenapa? Sebab bila kita test, dia akan, apa observation ni kelas? Kita akan dapat pop sound tu kan? Dia bunyi pop sound tu. Okay? Kenapa pop? Sebab kuantiti dia sikit. Sebab tu bunyi dia pop. Kalau kuantiti dia banyak, bukan pop dah kelas ni. Dia jadi kebabum lah. Bukan itu kalau kuantiti dia banyak. Sebab tu kalau kuantiti dia sikit, kita dapatlah pop sound. Okay? Right. So itulah dia. Yang dikatakan kelas ni. Yang dikatakan macam mana kita nak menentukan. Nampak tak? Ini untuk case di mana kita ada antara cation of active metal dengan water. Okay. Seterusnya. Guys. Now let's look at anions. Anions. Okay. Tadi kita dah bincang kan. Anion akan attracted to apa? Anode. Ingat kelas anions akan kita katakan attracted to anode. Kenapa? Because anode is positive terminal kan. Anion is negatively charged. Jadi anions akan attracted to anode. Tapi you guys kena ingat, attracted to does not mean dia akan being selected. Ingat attracted tu belum tentu dia akan dipilih. Itu yang kita nak tentukan sekarang ni, kelas. Okay. Tengok contoh beberapa contoh anion kat sini. Okay, kelas. Yang pertama, saya nak perkenalkan kepada you all satu jenis anion yang dikenali sebagai oxo anion. Kelas ini. Oxo anions. Okay, sini saya besarkan oxo anions. Bukan XOXO Itu Hugs and Kisses kan, XOXO. Okay, oxo kan, oxo, OXO oxo anions. Okay. Apa sebenarnya oxo anions ni? Yang paling mudah, apa itu oxo anions? Oxo anions adalah anions yang mengandungi oksigen dalam dia. Kelas. Itulah saya rasa paling mudah lah, definition paling mudah apa itu oxo anion. Okay, apa contoh-contoh dia? Contoh-contoh dia kelas, ni, sulfate. Anion, ada oksigen. Kita ada carbonate, juga adalah anion. Oxo anion, dia ada oksigen kan. And then kita nitrate, kita ada phosphate. Ini ada lagi lah, ini saya just bagi 4 contoh saja. Actually there are more than 4. Ada banyak lagi sebenarnya oxo anion Okay, these are few yang common lah, yang biasanya sering kali digunakan di dalam electrolyte. Okay, sulfate. Macam contoh tadi lah, katalah kalau kita ada sodium sulfate solution. Dalam tu ada sulfate. Sulfate itu adalah oxo anion. Okay, kelas, ingat ni. Oxo anions, okay, walaupun dia adalah anion, tetapi these oxo anions are not going to be chosen to be oxidized. Dia tak akan dipilih, guys. Oxo anion, sorry to say, tak akan dipilih untuk berlaku oxidation dekat anode. Walaupun dia adalah anion. Nampak tak? Okay, reason. Kenapa? Why kan? Kenapa? Okay, dia macam ni. Reason dia, kenapa oxo anion ni kelas, dia tak akan dipilih untuk berlakunya discharge dekat anode. The reason is because oxo anion ini, dia punya central atom dia dah already berada pada satu keadaan di mana it is already at highest oxidation state. Tak apa, kejap lagi saya akan tunjuk satu contoh apa yang dimaksudkan dengan highest oxidation state ni. Jadi saya akan explain lepas ni. Tapi keep in mind, untuk oxo anion, katakanlah let's say ada soalan tanya kan, kenapa oxo anion ini tidak dipilih?
Inilah jawapan dia kelas. Because dia punya central atom, contohnya macam ni lah, kalau sulfate, central atom dia apa? Sulfur lah. Kan sulfur dia punya central atom. So the central atom sulfur itu dah already berada pada highest oxidation state. Sebab tu dia tak cenderung lagi untuk berlaku oxidation. Dia dah tinggi dah dia punya keadaan pengoksidaan dia. So buat apa dia nak oksidakan lagi? Nampak tak kelas? So that is the reason why oxo anions are not chosen to be oxidized. Ini yang pertama. Okey, ini yang pertama kelas. Second, kita ada apa tahu? Kita ada fluoride ion. Kelas, fluoride ions. Okey, fluoride ion juga tidak akan dipilih untuk berlaku oxidation. Okey, kelas fluoride. Walaupun fluoride juga adalah suatu anion, tetapi this fluoride ion are not going to be chosen sebagai product of electrolysis dekat anode. Dia tak akan dioksidakan. Now kita cuba tengok reason dia. Kenapa fluoride ni tak dipilih? Kelas. Sekarang saya nak everybody sekali lagi please refer to your SRP table. Kelas, sila tengok you punya SRP table. Cuba cari fluoride dekat mana? Manakah fluoride di dalam table ini kelas? Dekat mana? Berapa berapa nilai dia? Berapa nilai SRP untuk fluoride? Cepat cari. Jumpa tak? Berapa nilai SRP untuk fluoride? Ada yang tengok dekat bawah ke? Siapa yang tercari-cari dekat bawah, memang tak akan jumpa. Sebab apa? Kelas, fluoride dekat mana? Fluoride paling atas sekali kan? Cuba tengok, fluoride paling atas sekali kan? Berapa nilai dia kelas? Positif, berapa? 2.87. Kan? Positif 2.87. Okay guys, kalau guys nak tahu, fluoride ni lah antara spesies yang paling positif dia punya SRP value. The most positive SRP value adalah fluoride lah. Kan? Dia punya nilai SRP adalah the most positive. So bila the most positive, ingat lagi tak? Kalau the more positive SRP, adakah dia cenderung untuk oxidize? Jawapannya tidak. Sebaliknya dia cenderung untuk apa guys? Dia mempunyai kecenderungan ataupun kita katakan greater tendency to be reduced rather than to be oxidized. Nampak tak? Sebab E0 dia adalah more positive. In fact, dia the most positive. Sebab tu in this case class, fluoride tak akan dipilih. Jadi let's say, kelas let's say sekiranya dekat anode itu ada competition antara apa? Contohnya antara oxo anion dengan water akan dipilih. Ataupun antara fluoride ion dengan water juga akan dipilih. So in this case, dekat anode, water is chosen to be oxidized. Dan you all pun dah tengok dalam elektrolisis air sebelum ni kan. Air kalau dioksidakan dapat apa? Kita akan dapat oxygen gas dan hydrogen ion. So ini pun sama guys. Dekat anode, apa kita akan dapati? Still kita akan dapat adanya bubbles of gases akan terhasil dekat sini. Dan ini gas apa? So gas tersebut adalah oxygen gas. And kalau you guys nak uji gas oksigen ini, kan kita boleh gunakan kayu uji menyala, kayu uji berbara kan, glowing kan, di mana nanti kayu uji itu akan menyala disebabkan oleh terhasilnya pure oxygen gas pada anode. Nampak tak kelas? Jadi jangan ingat kalau dia anion, dia akan sentiasa dipilih dekat anode, tak? Kena tengok juga apakah jenis anion tersebut. Sama juga dengan cation. Walaupun cation akan attracted to cathode, tetapi not all cation akan discharge dekat cathode. Nampak tak kelas? Jadi that's why dalam kes elektrolisis yang melibatkan larutan ini, kita kena identify dulu dalam electrolyte kita, what are the species present, and then apakah spesies yang akan attracted to anode, apakah spesies yang akan attracted to cathode. And then daripada situ, baru kita tengok siapa yang akan dipilih.
Berdasarkan apa yang kita bincangkan setakat ni? Kita bincangkan kita akan pilih berdasarkan kepada SRP values. Okay, kelas Now let's look at ini, sulfate. Remember tadi saya dah bagi tahu kan? Saya nak ceritakan sedikit lah sebab saya tahu ada yang masih tak faham apa dimaksudkan dengan highest oxidation state ataupun kenapa oxo anion ini dikatakan tidak cenderung untuk berlaku oxidation sedangkan dia adalah anion kan? Sepatutnya anion akan oxidize dekat anode kan? Okey, dia macam ni tau kelas. Okey, kalau you all masih ingat lagi, masa you all belajar chemistry masa SPM, you all pun dah diajarkan tentang macam mana cara nak mengira oxidation number of satu atom di dalam suatu ion. For example, sulfate kat sini. Kan you guys pernah diajar benda ni kan? Okey, contohnya lah sekarang ni, macam mana kita nak kira oxidation number ataupun in other words, macam mana kita nak kira the oxidation state of sulfur dalam sulfate. Okay, sekarang kita tahu oksigen berapa dia punya oxidation number? Minus 2. Jadi apa kita akan buat kelas? Dia akan jadi macam ni. Sulfur ini yang kita nak tentukan apakah dia punya oxidation number ataupun oxidation state. Okay, oxygen is minus 2 and since ada 4 moles of oxygen dalam sulfate, ada 4. So kita kena times 4 dan dia akan equal to apa guys? Negative 2 ni apa? Negative 2 ni represent the total charge of the ion. Okay, so bila you guys kira ni, kita akan dapati the oxidation state of sulfur adalah plus 6. Kelas, nampak tak ni? Plus 6. Positif 6. Apa maksud dia ni? Apa signifikannya nilai plus 6 ni kelas? Dia macam ni. Plus 6 ni adalah satu oxidation state ataupun satu oxidation number yang kita katakan adalah quite tinggi lah ataupun dah sangat tinggi dia punya oxidation state. So bila dia punya oxidation state ini dah berada pada satu tahap yang dah tinggi, so that's why central atom sulfur, okay, ataupun sulfate lah, ya, secara menyeluruhnya sulfate ion tu sendiri, dia dah tak cenderung lagi guys untuk berlakunya oxidation. So normally anion yang cenderung untuk berlaku oxidation ini adalah anion di mana dia punya oxidation state dia rendah. Contohnya mungkin plus 1 ataupun plus 2 ataupun mungkin negatif kan, itu biasanya dia akan cenderung untuk berlaku oxidation. Tetapi for the case of oxo anion, sulfate, phosphate, carbonate, nitrate tadi kan, itu contoh yang 4 contoh tu. Okay, so these oxo anions guys, dia tak cenderung untuk berlakunya oxidation. Why? Because the oxidation state dia dah terlalu tinggi. So that's why dia tak cenderung lagi untuk berlaku oxidation dekat anode. So that's why in this case, so let's say the competition between sulfate and water, so water shall be chosen instead of sulfate ion. Okay, kelas So hopefully apa yang saya dah explain pada you all ini, saya menggunakan contoh sulfate ni so you guys dah nampak lah kenapa kita katakan oxo anion itu tidak akan dipilih untuk berlakunya oxidation dekat mana? Dekat anode. Okay, kelas Alright. So now kita pergi pada the real deal. Kita pergi pada the actual electrolytic cell. Inilah yang kita nak bincang sekarang ni kan. Okay, electrolysis of aqueous solution of sodium sulfate. Oh ya kelas, lupa pula saya nak mention Okay, dia macam ni. Dalam you all punya Google Classroom juga, saya actually dah provide satu table tau. Satu table yang saya namakan dia sebagai electrolysis table. Nanti siapa yang belum buka tu boleh tengoklah. Okay, so apa itu electrolysis table ni? Okay, sebenarnya tujuan saya sediakan this electrolysis table supaya you all boleh gunakan this table sebagai suatu guide lah. Okay, satu panduan. Sekiranya katakanlah kalau soalan minta you all explain the electrolysis of aqueous solution of sodium sulfate. Jadi apa yang perlu ada di dalam your answers, dalam your explanation. So that's why saya dah dah build satu table ni. So hopefully kalau you all gunakan table itu, insya-Allah, okay guys, you all akan boleh menjawab dengan lebih kemas, dengan lebih kalau dalam exam tu nak dapat full mark tu ialah lebih potensi nak dapat full mark tu lebih tinggi lah sekiranya kalau you all apply this table. So at least
sebagai panduan lah, supaya you guys tahu kan, bila apa yang kita perlu tulis sekiranya kalau kita nak ceritakan ataupun kita nak explain tentang electrolysis ni. Nanti you guys boleh tengok dalam your Google Classroom pada title electrolysis table tu dalam chapter 10. Chapter 10 electrolysis table. Okay, so kalau you guys nak, you all boleh print out table tersebut dan you guys buat copies lah, make multiple copies, and then you guys boleh lah buat sebagai latihan. So and then jadikan itu sebagai nota kan. So at least untuk bila you guys nak study nanti untuk electrolysis, just boleh tengok table tu saja. Okay, right. So nanti you guys boleh check dalam your Google Classroom. Okay, class. So right now, bagi siapa yang mungkin dah already download table tersebut dan dah print table tersebut, you guys boleh gunakan table tu dekat perbincangan kita sekarang ni. Okay, kelas Okay, kita tengok dulu electrolysis of aqueous solution of sodium sulfate. Okay, in the terms of dia punya diagram, cell diagram, kelas, so inilah dia. Okay, the cell diagram untuk electrolysis of aqueous solution of sodium sulfate. Di mana kita ada, okay kelas, sekarang ni ingat up till now, kesemua electrodes yang kita gunakan dalam kita punya electrolytic cell adalah inert ataupun inactive electrode. Kita belum lagi ke kelas kita belum lagi pergi pada the third factor tu. Sekarang ni kita masih lagi menggunakan inert electrodes, belum lagi active. Active electrode belum lagi, inert electrodes. So in this case, dalam this electrolytic cell, kita menggunakan graphite. Dan kita tahu graphite ini adalah apa? Inert electrodes. Kan, inert electrodes. Jadi dekat satu ni dia akan jadi anode, disambungkan pada positive terminal. Okay, kita ada another graphite electrode, okay, disambungkan pada negative terminal. So ini akan jadi cathode lah. So kita tahu cathode adalah negatif dan anode adalah positif. And then dalam masa yang sama kita akan sambungkan dengan emitter. So this is emitter. Okay, apa tujuan emitter? Tujuan emitter ini adalah untuk kita nak baca current ataupun arus yang mengalir through the cell. Okay, kelas. Jadi buat masa ni kuantiti arus itu belum penting lagi. Tapi nanti bila kita masuk kepada the last part of this chapter 10.3, you guys akan diajar tentang this law. Faraday's law. Ini nanti arus yang mengalir tu actually ada kegunaan dia. Nanti itulah nanti. Nanti kita akan tengok bila kita masuk kepada this Faraday's law. Okay, right. So kembali semula pada this diagram. So basically kelas jadi this is the diagram of this electrolytic cell. And then kali ni nampak tak kelas? Kita punya electrolyte adalah sodium sulfate solution. Okay, seterusnya seterusnya apa kita akan buat? Okay, sekarang kita tahu. Okay, sulfate dan water akan attracted to anode, kan? Dan sodium ion dan juga water akan attracted to cathode. Dan tadi pun kita dah bincang kan, siapa yang akan dipilih kan? Okey, dia macam ni. Untuk you guys nak menjawab soalan ini, kan, ataupun kalau dalam soalan minta you all explain kan, explain the electrolysis of aqueous solution of sodium sulfate. Okey, yang pertama kelas, apa you guys perlu tulis? Apakah electrolyte yang kita gunakan? So electrolyte yang kita gunakan adalah aqueous solution of sodium sulfate. Kelas. Tapi kalau let's say dalam soalan tu mention diluted solution, you guys kena mention diluted solution of sodium sulfate ataupun concentrated solution of sodium sulfate. Okay, so tapi kalau dia just tak mention apa-apa, so kita anggap dia sebagai aqueous solution sajalah. Okay, right. So kita ada sodium sulfate. So this is the electrolyte, aqueous solution of sodium sulfate. Okay, dan electrodes yang kita gunakan adalah inert electrodes. Class inert electrodes, which is dalam kes ini kita menggunakan graphite. Okay, seterusnya apa kita kena buat? Itulah dia. Kita kena identify species present in the electrolyte. So for the case of aqueous solution of sodium sulfate, so apakah spesies yang terdapat dalam the solution? Kita akan ada aqueous sodium ion, kita akan ada sulfate ion, and since this is an aqueous solution, of course ada air. Kan? Of course contains water. Okay guys, so these are the species present. Okay, selepas itu barulah kelas kita akan tentukan which species akan attracted, guys, attracted
Bukan selected, not yet selected, tetapi attracted dulu. Species attracted to anode, apa kelas? Kita ada sulfate and water. Kenapa? Sebab sulfate adalah anion. Water, sebab water dia boleh dua-dua kan. Water juga boleh oxidize, water juga boleh reduce. Sebab tu air juga akan attracted to anode. Ni attracted. Selected itu cerita lain. Ini attracted dulu guys. Okay, and then on the other hand, at cathode, apakah species akan attracted to cathode? Kita ada sodium ion and water. Kan sebab sodium ion adalah cation. Remember, cation attracted to cathode. Anion attracted to anode. Kan? So that's why cation attracted to cathode. Same goes to water. Water juga akan attracted, okay, to cathode. Okay, now kita nak decide pula. Siapa lagi, bukan siapa. Apa yang akan dipilih? What is going, ataupun which species is going to be the chosen one? The chosen one ataupun the chosen species to be discharged dekat anode dan juga dekat cathode. Kelas okay, sekarang kita ada dekat anode antara sulfate dengan water, dekat cathode antara sodium ion dengan water. Jadi mana satu species yang akan dipilih? Okay, so sekarang ni kita tengok dulu kelas dekat cathode. Dekat cathode dulu. Okay, tadi kita dah bincang kan? Cathode, of course, cations lah akan attracted to cathode. Tapi sekarang ni, adakah this sodium ion akan discharge dekat cathode? Kelas. Cuba kita tengok. Sodium ion, kan kita dah bincang tadi sebenarnya. Kalau kita tengok nilai SRP of sodium, the SRP value adalah negative 2.71 volt. Nampak tak kelas? Water, water you all kena tengok untuk reduction of water. Okay, ini equation, half equation dia. Okay, reduction of water, the SRP value adalah negative 0.83 volt. So from these two SRP values, kan apa kita nampak? Kita nampak adalah SRP value untuk water molecules adalah more positive. Kan, more positive. Ingat lagi kan? More positive means easier to be reduced. Guys, so that's why in this case, between sodium ion and water molecule actually is much easier to be reduced than sodium ion dekat cathode. So that's why in this case, what shall happen is water is being selected to be reduced. Guys, bukannya sodium ion. Dan kita pun dah bincang sebelum ni kan. Sodium ion ini apa kelas? Sodium ion ini adalah cation of apa? Active metal, kan? Bila cation of active metal, sebab tu dia tak dipilih sebenarnya. Sebab dia punya nilai E0 dia sangat-sangat negatif. Kan? Sangat-sangat negatif. That's why it is not chosen. It is not satu spesies yang akan dipilih untuk berlakunya discharge dekat cathode. So water yang akan dipilih. Dan kita tahu reduction of water dapat apa? Kita akan dapat hydrogen gas. Maksudnya dekat cathode tu kita akan dapat adanya gas bubbles, dan juga kita akan dapat hydroxide. So hydroxide ni maksudnya apa kelas? Maksudnya dekat electrolyte ataupun dekat kawasan berhampiran cathode itu, dia akan jadi slightly basic. Slightly basic. Kenapa jadi slightly basic? Sebab dia menghasilkan hydroxide. Nampak tak kelas? Dia menghasilkan hydroxide. So pH dia, kalau kita test pH dia dekat kawasan situ, dia akan agak tinggi sikit lah. Sebab dia menghasilkan hydroxide kan di dalam daripada half reaction yang berlaku. Okay, kelas A. So ini apa yang berlaku dekat cathode. So species discharge at cathode adalah water. Okay, semua orang Okay, seterusnya kita tengok pula. Apakah species yang akan discharge dekat anode? Sekarang antara apa? Antara sulfate dengan air. Kelas Right, so sekarang kita tahu. Untuk oxidation of water, so this is the equation guys. Ni equation dia. So dalam table, kelas you all kena look for this equation. Okay, cuma mungkinlah kalau dalam table you guys tak jumpa equation ni. Sebab apa? You guys kena ingat, dalam equation, jangan saya padam dulu. Okay, inilah equation dia yang you all akan jumpa dalam table. Sebab apa? Sebab ni kan kalau you perasan, persamaan ini dia ditulis dalam bentuk reduction. Tapi kalau you all tulis dalam bentuk oxidation, so you guys kena tahulah bahawa dalam apa table, you guys kena look for this equation sebenarnya.
Equation yang ada water molecule, ada apa lagi? Ada oxygen, and then ada H+ ini kelas. So that is the equation yang menunjukkan oxidation of water. Kelas oxidation of water. Cuma nanti bila kita nak tuliskan half equation untuk kita nak combine jadi overall equation kan. This half equation ni you guys kena change dia punya direction. Sebab apa? Sebab dalam table equation yang diberikan dalam bentuk reduction class. That's why you kena tukar lah. Ketukar jadikan dia dalam bentuk oxidation. Okay, so sekarang berapa nilai dia? Inilah dia kan, nampak? Positive 1.23 volts. Okay, tetapi memandangkan kita sekarang ni, kita nak compare apa? Kita nak compare antara water dengan sulfate kan? Kita pun dah tahu sulfate ni apa tadi? Sulfate adalah oxo anion. Nampak tak kelas? Oxo anion. So oxo anion ni, macam mana sekalipun, tetap dia tidak akan dioksidakan. Reason dia kita dah bincang tadi kan? Kenapa? Because for the case of sulfate ion, sulfur atom di dalam this sulfate ion is already at the maximum ataupun is already at the highest oxidation state which is +6. That's why dia dah tak cenderung untuk berlaku oxidation. So for this case, which species yang akan oxidize dekat anode? Jawapannya adalah water class. Nampak tak? Jadi water is chosen to be oxidized at anode. Okay, seterusnya. Okay, so sekarang kita dah already identify. So dekat anode, water akan discharge dekat anode, water juga akan discharge dekat cathode. Okay, lepas tu apa you all akan buat? Ini saya cakap tadi kan, kita akan tuliskan half equations. Okay, sekarang ni apa berlaku dekat anode? Oxidation of water. So nampak tak guys? Ni equation ni. See, dalam table, equation ni dia ditulis terbalik. Sebab apa? Sebab itu adalah equation dalam table, SRP table itu merujuk kepada reduction. Tapi bila you guys nak tuliskan oxidation of water, you all kena reverse equation tersebut. Kalau tak nanti salah sebab nanti dia tak menunjukkan oxidation of water. Dia dah terbalik tu kan. Jadi kita kena terbalikkan dia. Okey, jadikan dia macam ni. So ini menunjukkan oxidation of water. Kita tahu oxidation of water produce apa? Produce oxygen gas dan juga hydrogen ion. And since oxygen gas dihasilkan, so therefore guys, dekat anode, kita akan dapati observation dia, kita akan dapat gas bubbles. And what are those gas bubbles? Kita ada oxygen gas lah. Oxygen gas ni dihasilkan dekat anode. Okay, dekat cathode, kelas dekat cathode, so apa yang berlaku? Inilah dia. Water akan berlaku reduction. Ini dah dalam table is okay. Sebab dalam table tu memang equation dah dia diberi dalam bentuk reduction kan. Okay, so reduction of water, kita akan dapat apa? Kita akan dapat hydrogen gas dan juga hydroxide class. So in this case, in terms of the products ataupun observation pada cathode, kita akan dapati adanya gas bubbles of hydrogen gas involved dekat cathode. Okay, alright. And then class, let's say kita nak dapatkan di overall equation. Kita nak dapatkan di overall equation kan. Okay, so apa kita kena buat? So firstly, nampak tak atas ini 4 mol elektron. So bawah 2 mol elektron. So to combine these two half equations, kita kena equalize. Kan equalize the number of electrons. So therefore, equation untuk cathode ini kelas, kita kena buat apa? Kita kena multiply by 2. Darab 2. Kan kita darab 2. So bila you guys darab 2, so ini akan jadi 4, so ini akan jadi 4, sini akan jadi 2, so here akan jadi 4. And then barulah kelas 4 kan, atas pun 4 kan, so ini kita boleh cancel. And then you guys combine. Okay, kalau you guys nampak kan, atas ini ada 4 mol H+. So dekat bawah ada 4 mol hydroxide. Saya nak tanya kelas, 4 mol of H+, kalau kita tambahkan dengan 4 moles of hydroxide, kita akan dapat apa? Kita akan dapat 4 moles of water. 4 moles of water. Bukan 8 tau. Bukan 8 mol air. So saya pernah jumpa ada student, dia buat macam ni, 4 H+ campur 4 OH- dapat 8 air. Sebab apa dia kata 4 campur 4 4 campur 4 kan 8. Salah kelas bukan macam tu. Berhati-hati dengan balancing equation ini Okay.
Okay, and then bila you all combine, okay, the half equation, dapat sini kita ada 2 mol air, bawah ada 4 mol air, jadi total kita akan dapat 6 kan. Okay, and then you guys combine, and then kita akan finally, bila you guys simplify the equation, guys, inilah dia persamaan kita. Okay, dan kalau you all perasan, this overall equation sama dengan apa kelas? Seolah-olah sama macam electrolysis of apa? Of pure water. Kan kalau kita juga buat electrolysis of pure water, ini juga reaction yang akan berlaku. Overall equation dia kan. Dia samalah. Sebab apa sama? Sebab dalam this cell, water oxidize dekat anode, water juga oxidize dekat cathode. Okay, class. Jadi basically, so itulah dia. Dan inilah apa yang dalam table tadi tu, dalam electrolysis table yang saya beritahu awal-awal tadi tu kan. Inilah dia antara apa yang you all kena lengkapkan. So hopefully you all lengkapkan table itu, you guys akan lebih nampak dengan jelas lah sebagai panduan macam mana kalau kita nak buat electrolysis ni, apa yang perlu ada dalam kita punya explanation.